Kardom Karbi Anglong. So non nelitum dak do, phone installment nanglang. Nelitum dak si phone installment enji pite dak vang oi, dak bolong kamaje hithi lo man lo. Ito ta. Phone nang la lo. 6 GB. Labang ke Samsung. 6 GB, 1. Adim ma yo dak lapu pen vangpo, lapu pen vangpo pu nge la building angsong. Sa building angsong lapu side nang lo yo. Dak lo yo. Dak vang pen Samsung aphone si mane installment along choji lasi. Ito vang Samsung si nangji installment nang pute, PAN card, Aadhaar card lapen voter ID lapen kaprek kaprek document nangpo, dak passbook nang lapen kaprek kaprek ason kevan si longji installment mang lalo. Lapen lo Samsung.